Малтан кала хушаматна, ятна-шывна. Ӑҫта мӗн пӗл должность. Ятна-шывна, ӑҫта камуса ӑҫта ӗҫленӗ? Кала. Малышкин Николай Федорович, Елчӗк ен хаҫатӑн тӗп редакторӗ, Чӑваш наци конгресӗн Мӑн Канаш членӗ. Паян Шупашкарта Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗтӗм регионсем хушшинчи чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн конференцийӗ пулчӗ. Тӗрӗссипе каласан, пуҫласа ассоциаци йӗркелерӗмӗр. Унта яваплӑ должноҫсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхине упрас, вӗсен ӑна шкулсенче вӗрентес ыйтусене ҫӗклерӗҫ. Ҫапах та тӗпрен илсессӗн отчет майлӑрах пулчӗ паян. Эпӗ те унта, эпӗ те унта тухса калаҫма кӑмӑл турӑм. Мӗншӗн тесен иртнӗ ҫул Чӑваш наци конгресӗн съездӗнче те тухса калаҫнӑччӗ. Чӑваш чӗлхи урокӗсене хулари шкулсенче уйрӑмах вӗрентесси пирки. Паян та ҫав ыйтӑва ҫӗклерӗм чун чӑтайманнипе. Чӑннипех те Астӑватӑп, шкулта директор пулса ӗҫленӗ чухне пиртен ҫавӑн пек кашни ашшӗ-амӑшӗнчен заявлени ҫыртарма ыйтрӗҫ. Чӑваш чӗлхине шкулта вӗрентесшӗн-и, вӗрентесшӗн мар-и тесе. Ун чухне чӑнах та ҫапла кирлӗ пуль тесе пуль ӗнтӗ эпир кашни ашшӗ-амӑшне ҫыртарнӑ. Анчах та ҫак виҫ-тӑватӑ ҫул иртнӗ хыҫҫӑн Ҫав заявлени пирки, ҫыртарни пирки тӗрӗссипе каласан халь шутлатӑп та, мӗнле тӗрӗс мар тунӑ-ха ӑна. Мӗншӗн калӑпӑр акӑлчан чӗлхине вӗрентесси пирки ҫыртармаҫҫӗ е китай чӗлхине вӗрентесси пирки. Эпир тӑван Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр та, пире тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине вӗрентесси пирки ыйтаҫҫӗ тата. Ун пек ыйту тӑмалла та мар вӑл. Паян та кунта каларӑм ӗнтӗ, ҫак ыйту пирки тухса калаҫрӑм эпӗ. Мӗншӗн тесен Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш съездӗнче кӑна мар, кашни съездра тенӗ пек Мӑн Канаш ларӑвӗсенче ҫав ыйтӑва ҫӗклеҫҫӗ, чӑваш чӗлхи урокӗсене вӗрентесси пирки. Уйрӑмах ҫак ыйту хулари шкулсенче ҫивӗч тӑрать. Мӗншӗн тесен вӗсенче ӗҫлекен хӑш-пӗр учительсемпе калаҫнӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр шкулсенче пӗр сехет те пулман. Тӗлӗнетӗп, ҫав ыйтӑва кам татса парать ӑна? Вӑл чӑваш чӗлхи урокӗсене вӗрентессине шкул директорӗ татса парать-и е хулари вӗрентӳ комитечӗ-и е вӗрентӳ министерстви ҫавна нихҫан та татса памаҫҫӗ. Эпӗ ҫавӑнпа та паян сӗнӳпе те тухрӑм. Мӗншӗн тесен шанӑҫ ҫук. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхи урокӗсене уйрӑмах хулари шкулсенче вӗрентессине тавӑрмашкӑн, ӗлӗкхи сехетсене тавӑрмашкӑн, ҫавӑн пекех тӑван ен культурине вӗрентессине вӗрентесси пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ патне ҫырупа тухмалла тесшӗн. Мӗншӗн тесен никамран та эпир пулӑшу кӗтсе илейместпӗр.